korvpalli meistriliiga toob teid täna Kalevi spordihalli, kus eriti pealtvaatajaid tänasele mängule, kus TLÜ Kalev mängib TTÜ-ga, kogunenud ei ole. Võetakse uut rünnak ülesse, 5 sekundit jäänud, sööt tuleb välja, Kuuga saab veel proovida kolmest ja see on, nii et käsi valge. Siis seal pingi pealt püsti ja on valmis platsile tulema. Kuuga, kolmene ja see läheb ja see on kolmese mees. Nikola Kuuga, täna siis nüüd ta teeb. Ja seal on juba Kuuga rünnakul olemas. Ja Kuuga jälle kolmene teele kohe, miks mitte, miks mitte, miks mitte. Ja Nikola Kuuga siis võidik kulb kolmene ja see läheb mööda. Ja lahtine pall ja astub seal Kuuga otsa joone peale. Ja TTÜ mängib seda edasi ja tundub, et Nikola Kuuga Kuuga takes a three. Good. Good ball movement by Laskar Drea. Ball movement for Laskar Drea. Kuuga for three. Yes. Laskar Drea able to answer back three. Kuuga. Kuuga for a three. Yes. Yes. Lane is down the middle, pass it back out to Kuuga, Kuuga for three, and it's good! Laskar Drea! 2-point game again! Laskar Drea says we are not done! On the pop for a three, Kuuga with the rebound! Jones gets the...